Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, a daka daka male, ka singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, baka tike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee a ten kisi 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Luchon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Den lobi alikiman, lukuman fu Associé TV, u de baka fu tyai na nyunsu kon gi u a ini a tongo di e fusutan kele. Tide dinsdag, u kai en tide wooko subun 25 dei fu september mun, na 9 mun baka yali, a ini a yali 2022. Den toli di u o taki abaa a ini a nyunsu fu tide, da na so a kon soi taki na a se fu Nieuw Koffiekamp, dan sikowtu kisi feifi yonkuman na a se anda. Moo faa na a regering fu wi kondee Saanan poti Ameekan dala gi den sama di e importeer sani kon a ini wi kondee Saanan. En ook tu den Ingii baala anga sisa di be go suku fu protesteer na a se fu Parapasi, da na so den sama fu ME puu den na a se anda, anga ook tu stroom tarief go na tapu vanaf september anga 10%. Enke fosi nyunsu di u o tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu Associé TV, da na so a kon soi taki den sikowtu fu wi kondee Saanan na a se fu Napos, of so bureau Brownsweg, na so sonde di pasa den kisi feifi yonkuman pikin fu na dorp den kai Klaaskreek, tyai gwe go sooto. En ini a toli ya, da den taki na a sata, da na so goni piki na a se fu Nieuw Koffiekamp, pe wan yonkuman fu den kai Jelson M kisi bunbun mankei ne en baka. We na sama be abi fu tyai en gwe na a se fu na RTD poli na a se fu Nieuw Koffiekamp. We na di ai gwe na a se anda, a no be fusutan wan enkii sani fi enseefi moo. En ini a toli ya, da na so ambulance kon teke na man ya te na a se fu Nieuw Koffiekamp, tyai gwe na a se fu Academisch Ziekenhuis Paramaribo, te den holi en na data osu nownow e suku yeepi gi Jelson M. We di den sikowtu go ondoosuku luku san di fende peesi, da den kon si taki san di den si ya, da na gaandi toobi den sama ya be abi, den feifi yonkuman pikin ya anga wan fu den, pe a kon soi taki den be de na wan kampu na a se fu Brownsweg na a se anda, pe goni sikowtu piki. En di den sama di be de ape go luku san di fende peesi, da den si feifi man waka go a ini wan wagi en den rei gwe. En Jelson Pinas, no Jelson, moo enke Jelson M, da en, da a be de fika na a doti na ape, te den tyai en go suku yeepi na data, en den sikowtu fu Brownsweg meke contact nanga den sikowtu fu Klaaskreek, na so den go kisi den feifi yonkuman pikin na a se fu Klaaskreek. Den kai den Silvano K, soseefi Stefano A, ala den tu abi 20 yali, en ook tu den tu fu 17 yali den kai SA anga MP, te enke papa seefi de a ini en, 24 yali, ala den disi ya so. Baka di den sikowtu taki nanga na Openbaar Ministerie, na so den poti den a ini kibidon, Fa a toli o de moo faawe, wo piki u baka. Na a taa nyunsu di wo tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Na so na regering fu wi kondee Saanan nownow teke wan besluit taki den o gi den sama di e importeer belangrijk sani kon a ini wi kondee Saanan, Ameekan dala, ná fu soso, moo enke den o poti en taki den sa fende en fu bai na a Centrale Bank fu wi kondee Saanan. Na so na ministerie fu papa Armand Achaibersing piki nyunsuman taki a dala di den poti te anga now, da a o sai gi den sama ya so di wani Ameekan dala fu sende bai sani na doose kondee kon a ini wi kondee Saanan. En disi ya den e du disi ya fu di den taki a koers, da ala fasi den wani stabiliseer en baka enke fa den be du en na ini a yali 2021. Baka di den du dati te kaba, da na so IMF be kon anga wan voorwaarde taki efu den mu go doo nanga IMF, da den mu losi na koers. We nownow den luku dun taki a sani ya nái wooko, ne ede meke na regering teke na besluit baka taki den o du na seefi sani di den be gwenti kaba, bika ini a verleden a sani ya be e wooko taki na koers den e holi en stabiel, anga sowan fasi taki den e poti Ameekan dala gi den sama di e importeer sani kon a ini wi kondee Saanan. We ini a toli ya, da fa esde da a koers be de tapu 27 SRD, 27 cent gi 1 Ameekan dala, anga 26 SRD anga 24 cent gi 1 euro. We na regering fa den towe kon na doo gi u ya, da den taki nanga den oliemaatschappij a ini wi kondee Saanan, anga ook tu sama di e tyai deesi kon a ini wi kondee Saanan, anga basisgoederen. Ala den taki a toli di papa Armand Achaibersing du ya, da na wan bun sani, bika ná wan sama ná abi wini te a koers no stabiel. Wan stabiel koers na e seeka wan kondee poti tapu lijn. En fa a toli ya o waka moo faawe u no sabi, ma nownow na fosi pisi fu na dala ya, da den poti en vrij kaba via wan lokale bank gi den sama di e importeer kon a ini wi kondee Saanan. En den taki a sani ya so, den o holi en te enke na taa regeling di den seeka taki ibiiwan sama di o exporteer sani go na doose kondee, da na so i abi fu tyai na moni fi i kon poti na Centrale Bank fosi, en na ape i verplicht fu wissel 35% fu na Ameekan dala di i tyai kon na ini na kondee. En te a sani ya e wooko bun, da fosi den o luku baka fu den kan losi na koers poti enke fa IMF wani. Na taa nyunsu di wo tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Na so na bakaa kondee premier den kai papa Mark Rutte, di a saka na a se fu Zanderij, opalani goon e kon a ini wi kondee Saanan. Da na so den Ingii baala anga sisa fu wi kondee Saanan be go wakti na Seipasi fu luku fu protesteer fu kai na aandacht fu na papa den kai Mark Rutte fu Nederland, bakaa kondee. We fosi papa Mark Rutte doo na ape, da na so den sikowtu fu wi kondee Saanan den kai den mobiele eenheid gwe na den Ingii nasi anda, taki den mu komoto na ape, bika a veiligheid fu na papa ya so da a mu de gegarandeerd. Ma den Ingii taki kweti kweti, dya na Ingii doti, u ná o komoto ya seefi seefi. U abi na aandacht nodig fu na kolonisator di be vernietig den Ingii baala anga sisa ini wi kondee Saanan, en den wani sabi fa a o taki na toli ya anga den. Na so den sama bigin ligei, bika den sikowtu be wani taki den mu gwe komoto de wanten wanten, ma ala fasi dyugudyugu kon te enke den kisi wan fu den sama fu den Ingii tyai gwe. En ini a toli ya da a dyugudyugu moo bigi, na so DTV seefi de ape di film ala sani, en poti na Facebook, pe den taki ala fasi den ná o gwe komoto ape. En baka de te di den si taki na premier fu Nederland e kon rei pasa, en a no stop, na so den fiingi wan petfles, wan soft bataa anga wataa a ini, naki wan fu den wagi di na premier de a ini. Na so fende peesi na esde di na premier fu Nederland kon a ini wi kondee Saanan, bika den Ingii baala anga sisa den taki den no wani yee no wan enkii taa sani moo enke papa Mark Rutte, da a be mu yee san den gaansama fu den du, fu en du nanga den Ingii fu wi kondee Saanan, bika den taki na den eigi doti den de ya nownow, ma den sama fu Nederland den e kai den na moo gaan bigi sama di fufuu doti na goontapu, na Nederland, na so den Ingii taki. En ini a toli ya den taki den ná o fika en so seefi seefi. A moo betee den go na kuutu bakaa fesi fu tyai Holland go na kuutu fesi, bika nownow den Ingii di abi na kondee seefi, da sani fu den nái waka so bun a ini wi kondee Saanan. Fa a toli ya o waka moo faawe, wo piki u baka. Enke lasiti ini seconde nyunsu di wo tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV, da na so a kon so taki na afspraak di wi kondee overheid, gaan lanti so bun, be taki nanga EBS, den sama di e lever stroom gi wi na ini wi kondee Saanan, Da a kon soi taki den kengi versnelling baka a ini a toli ya, bika na eerste fase, da na so den be opo stroom prijs go na tapu kaba. En a ini disi ya, da vanaf 1 september di pasa, da na so den piki kondee baka taki ete 10 procent verhoging fu stroom kon na tapu a ini wi kondee Saanan. En disi ya den taki den ná a taa fasi fu du en, ma te yu o go pai na a paiman ya so, da ini oktober di e kon, fosi yu o si taki yu o pai wan pikin sani moo na tapu, den kai en wan 10 procent. We, a ini a toli ya, da den taki sani no man kengi a ini a sani ya, den sama di no man pai na stroom, na so i kan kisi na okasi fu kon a ini aanmerking fu wan overbruggingstarief. Disi ya na wan sani di yu o pai moo mindii fu stroom, efu yu e gebruik moo mindii dan 400 kilowatt stroom. A ini a toli ya, dati anga 1 april 2023 yu abi na okasi fu go registreer na den sama di e du a toli ya na a se fu EBS. Ibiiwan EBS kantoo i sa go poti yu nen taki na so yu wani kon na ini a overbruggingstarief. Anga sama di man du en via internet, da na so owktu wan link de fu yu du en via internet, taki na so yu e pai, of so yu e gebruik moo minder stroom dan 400 kilowatt, dati owktu yu wani kon a ini aanmerking fu na overbruggingstarief a ini wi kondee Saanan. We, anga disi ya da u kon doo na kaba fu na Ini Sekondee Nyunsu, u o diingi wan neki wataa heel even, da u kon anga Doo Sekondee Nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati, da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na koonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati, da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu siki. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Owktu i kan kon begi patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke Doo Sekondee Nyunsu, da u e hali go na den sama di e suku fu gwe na doo sekondee go ondoosuku toli, kon taki doose fu na goontapu di u de, da na so a kon soi taki fosi toon, baka di den puubei fu sutu omen raket go na tapu, da wan fu den raket di den sutu enke laatste ya so, den sama fu Blue Origin, da a kon soi taki na raket ya so da a mislukt. Na so a kon soi taki baka di na raket ya sutu go na tapu, binnen 1 miniti ten, da a be doo 8,5 kilometer na tapu kaba, ma di a doo na a pisi ape, na so na raket ya so kon teke faya en a sutu. Na so den taki na toli ya taki san di den si, sama no be de na ini a raket ya so. Den be abi 36 sani di den e go suku fu ondoosuku na tapu anda. San anga san u no sabi, ma NASA na en be poti den sani a ini na raket ya so. Den taki a raket ya so, anga wan snelheid fu 1100 kilometer per uur, a be e gwe na tapu, en a gei enke a be e reisi tumisi. Na so na sama di e taki na toli ya, di a raket e go na tapu, di a si faya e piki komoto a ini a raket, da a bali oho. Ma da a si taki na tapu pisi fu na raket sutu komoto, en na ini ape da na ape libisama e sidon te den e gwe nanga a raket na tapu, en a pisi di sutu komoto, da na so a saka so moi nanga parachute kon na doti. Ma a taa pisi fu na raket seefi, da na pisi pisi a sutu na tapu anda, den no sabi sani fende peesi moo faawe, bika di a si en moo so, den á sabi efu pisi fi en de na doti, en no wan sama no kisi mankei na doti, na pe na raket sutu go na tapu. Na so den piki u na nyunsu kamba. Moo faa den taki na raket ya so den kai Blue Origin of Origin, da na du fu 23 leisi di den gebruik den sowtu raket ya so. Ma a disi ya di sutu panya ya, na neigi leisi den gebruik en, en a du fu neigi leisi na so a kon sutu panya, te enke den no fende en moo. Den Ameekan taki da ala den raket fu den sama ya so, Blue Origin, da den no man gebruik den voorlopig. Den o ondoosuku, den luku finifini fa a du kon taki na raket ya sutu, taki a ini a toekomst da sama no kisi probleem fu den raket fu Blue Origin, enke fa u piki u ya so. A bedrijf ya na 31 sama di a tyai pasa goontapu gwe na tapu anda kaba, fu go luku fa goontapu tan di de a tapu anda a ini a ruimte. Moo enke na papa den kai William Shatter of Shatner, wan fu den papa fu Star Trek film, da enseefi be gwe anga wan fu den raket ya so na tapu. Fa a toli ya o waka moo faawe, u o piki u baka. Anga disi da u kon doo na kaba fu a nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u meke bagi anga mi tide baka, te wan taa dei baka, gaantangi fu u. Ere mama Dore, ere kere Jeffrey, fafa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu djandja, wakatike wayo, e wayo, kiskadese, daskadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee a ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga probleem di abi a yeye uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita.